Ӏаш долчу махкахь хир ду шуна, дагардеш вай хьа ца дийцарх. Дукха ду шуна и цамгарш. Оцу цамгаршца АллахӀ дӀалоьцуш ма ду вай. ХӀунда? Ша бохучун чуьра вай дӀадевлли дела. АллахӀ Дела вац шуна вайна зулам деш. Делахь, вай ваьш ду ваьш догӀмаш зулам деш. Оцу Дала бохуш долчунца нис ца даларца, Цо хера довла бохучун хера ца довларца. Ма йоккха декъалалла ю-кх жима стагана, и зина даккха шен аьтто болуш юхаваьлла волу. Сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ворхӀ стаг вала ву-кх ма аьлла къематчу дийнахь. ВорхӀ декъах нах хир бу, шен Ӏарш ӀиндагӀ бай, АллахӀ ӀиндагӀ доцуш, цхьа ге хиллал малх герга а бан, адам хьекоьртеш кхехкачу дийнахь, адам хьекоьртеш кхехкачу дийнахь, шен Ӏарш ӀиндагӀ пайхамаршца хьабалор болуш, ворхӀ дакъа ма дийцина элчано, Ӏалайхиссалам. Царах цхьаъ ву-кх. Мила ву иза? ورجلا دعته امرأة ذات منصب وجمال. Сийлалла йолуш, хазалла йолуш йолу йоӀ ву, зудчо хаза товш йолуш йолу, меже йолуш, хӀоттачӀал йолуш йолу зудчо шега зина даре тӀехьехча, и стаг валахь, жима стаг валахь, цо аьлчахь: «إني أخاف الله», со Делах кхоьруш ву аьлла, и зина ца деш, и вухакхеттехь, боху элчано, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала шен Ӏарш ӀиндагӀе валор ву шуна иза. Хьуна ца лаьа, лераме бусулба стаг? Тахана хӀинццалц хьо зинош лелош валахь, ахь тахана тоба а дина, АллахӀан дуьхьа ахь Ӏад дитахь, кхана догӀу долчу къематчу дийнахь ахь алахь: «Я АллахӀ, суна и хьехам хезира, со оцу хьехам тӀехь нисвелира, ахь бохуш дерг хьайн Къуръан чохь, цуьнца ваза а хьаьжира со, сайн ницкъ ма кхоччу, я АллахӀ, со вухакхийтира-кх», аьлла, цхьа оза хьан Дала масал хилахь, хьайн тоба динчул тӀаьхьа цкъа хьо вухакхетахь, хьайн ницкъ кхоччушехь хьо юхавалахь, АллахӀ Дала шен Ӏарш ӀиндагӀе вуьгур ву хьуна. Ца лаьа хьо пайхамаршца дӀахӀотта къематчу дийнахь? Даим хир долу хьан эхарт ду хьуна, хьай лераме бусулба ваша. Хьан даим хир долу эхарт ду хьуна, хьай лераме бусулба йиша. Иштта ду хьуна зудчунна иза. Зударий ца хьехабар хӀун ду оцу хьадисашкахь массо а меттехь, иштта далочу меттехь. Зудчунна а ма дай иза, хӀунда аьлча зударий бехке бу уьш хьехо массо а меттехь, зуда юхакхеттачохь, шега зинага тӀехьехча дӀаеддачохь бохуш, иза дийцар цхьа там болуш доцу дела, кегийрхой хьахийча, и Ӏамма хуьлуш ду, даржаш ду зударшна, шен зина дан аьтто болчу хенахь зуда юхакхийти-кх оцу зинах, ша Делах кхоьруш ю аьлла. АллахӀ Дала шен Ӏарш ӀиндагӀе ялор ю-кх и зуда. Хьурул Ӏийнаш еза йолуш ялсамани чохь хир ю-кх иза. Цул доккха даржа дуй хьуна, хьай лераме бусулба йиша? Цул доккха даржа дуй хьуна, хьай лераме бусулба стаг? АллахӀ Дала шен герга а вина, шен Ӏарш ӀиндагӀе шен пайхамаршца, бакълийначарца, шухӀадаашца, АллахӀа ша декъалбинчарца, дикачу нахаца, авлияашца шен Ӏарш ӀиндагӀе хьо хьахӀоттавар. Цул гӀоле долуш хӀума дуй? Дац, валлахӀи. Лераме бусулба нах, вай духакхета деза оцу зинах, кхетарх чӀогӀа, тоба а деш, хӀора а чӀагӀлуш, шен хӀусамехь и чӀагӀдеш, и зина тӀедугур долуш долу хӀуманах вешан доьзалш ларбеш, хӀораммо шен доьзалхо, йоӀ елахь, шен йиша елахь, шен нана елахь, шен хӀусамнана елахь, оцу диъ адамах жоп делчхьана, АллахӀ Дала хьалхадовлуьйтур ду вай. ХӀунда аьлча: «كلكم راع», ма аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, хӀора а шух Ӏу ву аьлла. «وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀоранга а хоттур ду шен куьйга кӀелахь хиллачарах. Вай куьйга кӀелахь дерг, Дала вайга хоттур дерг, иза мукъане лардай вай. Хьан йоӀ, хьан йиша, хьан хӀусамнана, хьан нана. Царах жоп дала хьо хьаьжчхьана, АллахӀ Дала вайн сийлалла хьалур ю, АллахӀ Дала вайн рицкъанаш хьалур ду, АллахӀ Дала вайн сийлалла, могушалла хьалур ю, АллахӀ Дала вай барт цхьаъ бийр бу, нагахь санна ша бохуш долу дашна тӀехь вай нисдахь. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». АллахӀ Дала вайга ваӀда деш волу дера, «ومن يتق الله», шен Делах кхийринарг. И санна долу хӀинца вай хӀокху дуьйцуш долу декъе далийца, и зина дар хӀокху Делах кхийрина Ӏад Ӏийна волуш волу стаг, АллахӀ Дала цунна хӀун боху? «فمن يتق الله يجعل له مخرجا». Дала паргӀатвала меттиг ло цунна. «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цунна ца моьттуш долчу агӀо АллахӀ Дала рицкъ а лур ду цунна. Нагахь санна Делаца хьан йолу юкъаметтиг чӀогӀа елахь, АллахӀ везар хьан чӀогӀа делахь, хьан ийман лакхара делахь, АллахӀ Дала хьо ларвийр ву оцу зинах. Юсуф-пайхамар ма ларвира АллахӀ Дала. И муха ларвира Дала? АллахӀ Дала шех кхоьруш берш ларбар дуьйцучу хенахь, Юсуф-пайхамар ларвира ша, боху Дала, и хиллий дера, فهو من عباد الله المخلصين. ЦӀена Делан дуьхьа даггара АллахӀ цхьаъ веш, АллахӀ дукха везаш болуш лайш вара иза. Дала ма аьлла, шен бакъ болуш болу, шен муьтӀахь болуш болу, даггара лелаш болу лайш вара и Юсуф, цундела ша ларвира иза боху Дала. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. Оцу Юсуфах ирча дерг, боьха дерг дӀахьовзадархьама, и ларвира ша боху АллахӀ Дала Юсуф, إنه من عبادنا المخلصين. Шен цӀена даггара хилла болу лайшах вара иза аьлла. Иштта боху Дала, иштта шен даггара хилла болу кхин болу лайш ша ларбийр бу вон долчу, ирча долу, боьха долчу хӀуманах, юьхьӀаьржонах. АллахӀ Дала вай лардийр ду, вай ваьш догӀмашкахь лардала гӀортахь, цӀена а хилахь вай нийяташ. АллахӀ Дала шен лекха хир болу къинхетам бойла вайх. Оцу лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: كل بني آدم ذوو الخطأ وخير الخطائين التوابون. ХӀора Адам тӀаьхьенах долу вай массо а гӀалатлонан дайш ду, вайх гӀоле верг а тоба дина тӀевоьрзуш верг ву. Хьай лераме бусулба нах, тахана хан хилла шуна вайн тоба дан, вайна тӀедерза, вай юхадовла, вай вешан догӀмаш, вешан доьзалш, вешан бехке меттигаш ларъяр, Делан омрана муьтӀахь хиларца, АллахӀ Дала шена муьтӀахь хилларш, шех кхоьруш берш, царна беркате рицкъанаш лур ду ша, царна ца моьттучу агӀор, церан дуьне а тадийр ду ша, эхартахь а, даим хир долу эхартахь лекха хир йолу ялсаманеш лур ю ша, ма боху АллахӀ Дала. Оцу лекха хир волчу Дала шен ниӀмате ялсаманеш лойла вайна, оцу лекха хир волу Дала шен лазаме хир долу жоьжахатин Ӏазапах лардойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.